وفاته صلى الله عليه وسلم. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхарх лаьцна ду хӀара. ХӀара дакъа: وفي أواخر صفر من السنة 11 مرض النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة. 11-чу шеран сафар беттан чаккхенгахьа, тӀаьххьара и чекхболучу хенахьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатехь волуш цомгуш хилира. وتوفي فيها يوم الاثنين 12 من شهر ربيع الأول. И Мединатехь волуш, и цомгуш хилар бахьана долуш, цу цамгарха валар нисделира цуьнан РабиӀул-Аввал беттан 12-чу дийнахь. فأظلم في المدينة كل شيء. Массо а хӀума а тӀаккха Мединатехь бодане хилла дӀахӀоьттира. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, нур оцу Мединатера дӀадаларца массо а хӀума а бодане хилира, Ӏаржделира Мединатехь. وقد خلف صلى الله عليه وسلم لأمته وأحبابه معنى وجوده وسر بعثته. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматана, шена безаш болчарна шел тӀаьхьа дитира цо, ша хилара маьӀна а, ша хӀокху дуьненахь хилара маьӀна хӀун ду? ХӀунда хилла и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьненахь аьлча, ша хӀокху дуьненахь хилара маьӀна а, шега делла долчу пайхамараллий къайле а йитира цо шел тӀаьхьа шен умматана а, шена безаш болчарна а. ХӀун дара и, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хилара маьӀна а, цуьнга делла долчу пайхамараллий къайле а, цо шен умматана а, шена безаш болчарна а цо шел тӀаьхьа йитинарг хӀун яра аьлча, كتاب الله وسنة نبيه. АллахӀан жайна Къуръан дара иза, АллахӀан пайхамара суннат дара иза, Делера салават-салам хуьлда цунна. И ши хӀума дитира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шел тӀаьхьа шен умматана а, шена безаш болчарна а. فاجتهد في العلم بهما. Шайх Нуруддина тӀаккха хьехар ду хӀара бусулба стагана а, бусулба зудчунна а деш. Къахьоьгийла ахь тӀаккха и шиъ довзарца, цаьршинна Ӏилма Ӏаморца. Тахана вай Ӏулумул Къуръан аьлла шайх Нуруддин Ӏамош долу жайна, хӀара весет кхочушдеш Ӏамош хуьлу вай тӀаккха иза. Къуръан довзар, Къуръан Ӏилманаш довзар бохург ма хуьлу иза тӀаккха. فاجتهد في العلم بهما, къахьоьгийла ахьа оцу шинна Ӏилманаш довзар. Дин, мичшин, Къуръан Ӏилманаш шай, суннат Ӏилманаш шай довзар тӀехь къахьоьгийла ахь. واستحضارهما في كل أمر. Массо а гӀуллакх тӀехь, массо а хьайн балха тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь и шиъ дагадаийтар тӀехь къахьоьгийла ахь. Хьайна оьшучу меттехь Къуръан тӀера аят делахь, и дага а деана, цуьнца Ӏамал йойла ахь. Хьайна оьшучу меттехь, хьайн массо а гӀуллакхехь, хьайн массо а балхахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатера хьадис дага а деана, пайхамар дахарера цо лелийнарг, цуьнан хилларг пайхамар суннат аьлча хӀун доху цу юкъе? Цу юкъе Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дош доху, цо дина долу хӀума а доху, цуьнан хилла долу гӀиллакх доху, цуьнан хилла йолу амал йоху, цо лелийна долу массо а хӀума а доху, цуьнан дахар доху. Массо а хӀума а доху пайхамар суннат аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу юкъе. Цундела хьайн балхехь, хьайн гӀуллакхехь, массо а гӀуллакхехь, массо а балхехь и шиъ дагадоуьйтуш хуьлийла хьо, Къуръан тӀехь дерг а, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь дерг а. حتى تكون كأنك مستحضر له صلى الله عليه وسلم. Даим и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дагахь латтош верг санна хьо хилийтархьама. Нагахь санна хьуна Къуръан дагадогӀуш делахь, хьайн гӀуллакхехь, хьайн балхехь, массо а балхехь, массо а гӀуллакхехь, массо а хӀуманна тӀехь, хьуна Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дагадогӀуш делахь, и Делан Элча дагахь волуш верг ву хьуна хьо даима а бохург ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цомгуш хилла велла, и дӀакхелхина, Дала къинхетам бойла цунах. Делера маршалла а хуьлда цунна. Цо шел тӀаьхьа дитинарг ша хилара, ша хӀокху дуьнен чохь хилара маьӀна а, шен къайле а ю иза. АллахӀан жайна Къуръан ду, шен суннат ду. Шен умматана а, шен безаш болчарна а цо тӀаьхьа дитинарг, оцунах тасадала деза вай, и Ӏамо деза вай, и довза а деза вай. И ши хӀума. Цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхарх лаьцна дерг чекхдаьлчи, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарехь хилла долу, цхьадолу кхидолу хӀуманаш дуьйцу шайх Нуруддина, хӀокхул тӀаьхьа догӀуш дерг цуьнан доьзалх лаьцна дерг хир ду Дала мукъалахь.